এড্ৰেছটো? অ, গাঁওবুঢ়া। গাঁওবুঢ়া আহক, আপুনি গাঁৱৰ মুৰব্বী, আপোনাৰ। মইতো চুব নোৱাৰো। না, আপুনি চুব নোৱাৰে, আপুনি ওচৰত থাকক। এই কাণত এই ধৰি আছে, সোণৰ আঙুঠি। এই চাওঁ, মালিক বাপেক ক'ত গ'ল? তাতে ওলাই দিব, সেইটো পলিথিনত থৈ দিব। এইটো বাপেক নি? অ। আপুনি লগত যাব লাগিব। ছাৰ, এই দেখাই দিব, ছাৰ। এই, টৰ্চ লাগিব ন? Torch, torch. Torch, torch. ঐ, টৰ্চটো কি কৰিলে? দি আছে, ছাৰ। ঐ, মজুমদাৰ। দি আছে। টৰ্চটো দে। এইটো নহয়, নহয়। 138 নেকি? আৰে, 138। Sir, sir, হৈ যাব, ছাৰ। এইখিনি কিয়? ফটাফট ভৰা কৰ, হৈ গ'ল। আমি কালি প্ৰায় 1:45 মানত খবৰ পালোঁ, টাইমত ৰাতি, যে এটা বুলেট ইঞ্জুৰি হৈছে। একৰ্ডিংলি আমি, আমাৰ SP sir, আমি আহি পেলাই ইয়াত উপস্থিত হ'লোঁ। উপস্থিত হৈ আমি ইয়াতে পালোঁ যে এগৰাকী ছোৱালী, পুখুৰী টিচপি, প্ৰায় 23 বছৰমান বয়স। তেওঁ আমি ইয়াতে মৃত অৱস্থাত ইয়াত আহি পালোঁ। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে আমি বিশেষ এতিয়া আমি বিস্তৃতভাৱে ক'ব নোৱাৰিম। ছাৰ, ঘৰটোত অকল ছোৱালীজনী থাকে নেকি, ছাৰ? অ, তেওঁলোক তিনিজনী বাইক ভনীয়েক তাতে ইয়াতে একেলগে থাকে। ইয়াতে তেওঁলোকে পঢ়ি আছিলে, এইটো কাৰণে, এইটো পাৰ্পাছতে ইয়াতে তিনিজনী একেলগে চলি আছে। অৰিজিনেল দেলগাঁও বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ তেওঁলোকৰ অৰিজিনেল, কিন্তু ইয়াতে থাকে, আচলতে পঢ়াৰ কাৰণে ইয়াতে থাকে। ঠিক আছে, thank you. Tamane neli kachetong abang hedi, neli ke lapuson di boichi ne. প্ৰথমতে আমি মানে ইয়াত ঘৰ বনাইছিলোঁ, পূৰা আমাৰ 2 মাহ বনাইছিলোঁ। তাৰপিছত ঘৰটো অলপ শেষ হৈছিলোঁ। তাৰপিছত মই ঘৰ গুচি গ'ল। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটাৰ কাৰণে কৈছোঁ, "ঘৰটো সোমাই যা, এনেকা বনাই থকাটো নহ'ব," এনেকা ক'লোঁ মই। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটা চব ঘৰটো মানে বস্তুকেইটা চব লৈ আনিলোঁ, ৰুমত ভাড়া থাকি পেলাই। চব লৈ আনি পেলাই ঘৰ থাকিছে, 1.5 মাহ হৈছে ইয়াত থকা। তাৰপিছত এনেকা এক্সিডেণ্ট বোলে হ'ব বোলে আমি নাজানো। এইটো মানে মইতো খবৰ বাতৰি নাই। পিছত কঠীয়া চঠীয়া পেলাই শেষ হ'লে মই আহিম, ঘৰ চিলিং বান্ধিবলৈ অলপ আছিলে। এইটো কাৰণে আমি কৈছোঁ, কঠীয়া পেলাব আছে, মই আহিম, ঘৰৰ বেৰা চেৰাও দিম, তামোল চামোল লগাম, এনেকৈ ক'লোঁ। তাৰপিছত ছোৱালীজনক এটা সোমাবলৈ দিছিলোঁ, ইয়াত থকা 1.5 মাহ হৈছে। তাৰপিছত 1টা বজাততো, 1টা 15কে মোকতো খবৰ পাইছোঁ, ইয়াতো 1টা বজাত বোলে সিহঁতে মাৰাটো। পিছখিনি খান্দি গ'ল, খান্দি পেলাই একজনে সোমাইছে, একজনতো ৰাস্তা মুখতে আছিলে, দুইজনী আছিলে বোলে ছোৱালীকেইটা, এইকেইটা ছোৱালী। আগত কিবা তেনেকা কিবা কোনোবা আমি একো প্ৰব্লেম মই নাজানো, আমিতো ক'লে ছোৱালীকেইটা ক'ব পাৰে। আগতো আহিছিলে বোলে দুইজনত, তাৰপিছত ইফালে ৰাস্তা আছে নেকি সুধিছিলে বোলে, নাই, ৰাস্তা ইফালেতো নাই, ইফালে ৰাস্তা। আৰু যোৱাকালি দিনৰো আহিছিলে বোলে পানী খাবলৈ, পানী খাবলৈ আহিছিলে। এটাতো চোলাই পিন্ধে, এটাতো চোলাই নিপিন্ধে বোলে। মানুহজনক এটা যিটো মাৰা মানুহটো সৰু আৰু কালি অহাও তাতো সৰু বোলে, এইটো মানে গাটো সৰু, এইফালে পিছখিনি খান্দি গ'ল বস্তু। আপোনালোকক দেখিব পাৰে মিছ, মিছ। ছোৱালীয়ে আপোনাক কোৱা নাছিলে যে এনেকুৱা কিবা হৈছিলে মোৰ লগত, এনেকে কোৱা নাই? নহয়, নকওঁ। আমি, মোৰ কাৰণে কোৱাই নাই। হয়তো বাবা কাৰণে নহ'লে লাজ পায়, আমি ভাল পোৱা, কি পোৱা। অ, চব গাভৰু ছোৱালীহে আমাৰ তিনিটা আছে। এই সিহঁতে পঢ়ি আছিলে দুটা, এইটো ভাত ৰান্ধা, কাপোৰ ধোৱা, এইটো ডাঙৰ, এই মৰি যোৱাটো। এইটো আৰু। আৰু তাত 25 বছৰ পাৰ গ'ল। ডাঙৰ নে মাজু? মাজু? 2 নম্বৰ ছোৱালী। 2 নম্বৰ। তিনিজনী ছোৱালী আপোনাৰ? 3 নম্বৰ। 3 নম্বৰ ছোৱালী এইটো। সৰুটো? অ, যি মৰাটো। একদম সৰু? নহয়। পাঁচ, চাৰিজন আছে ছোৱালী। অ। ল'ৰা এটা আছে, পাঁচজন। আচ্ছা। পাঁচজনৰ পৰা এইটো উঠনি এটাটো, ইয়াত থকাটো 2 নম্বৰ আৰু 4 নম্বৰ। এই এটাই থাকে ইয়াত। কোনো নাই ইয়াত। মতা মানুহ নৰখায়, একো নৰখায়। Kopi lang chepho ke? Nebo. Amen? Hukuri Tissopi. Hukuri Tissopi. 23. Lo porhi bom nang ma? Oh, non porhi helo. Nangton helo di? Te guardian amen ke? Oh, Nebo boma. Hosing Tisso. La nangtum original arong amen ke? Dengaon. Dengaon pen di? Tangte tuvi laso akesung, koson lo nangtum, thekdun long, kopi pi lang chethan ma? Ke, thangta theklonglelo netum thurlo. Thang, hangri pusi pu. Thangte nang-ap dei pu. Mane ke. Hele si nangpeklang ma? Oh, hele si odong lo. Mane ke la hong kedo abang ke ingham ning puno. Netum adung arai si monit nangton-et. Mane ke thurlo ingham ning pulo ama. Karbi jan thangta nangtum manang bibi pu mane bong hala kechi abang ke akeng chordom lo netum lo por charli si do. Nangbitikangri ama. Aphi lo damjui an melo. Bang ko-an ke bang? Bang hini. Dak ke bang ke? Oh. Bang hini along ta heli do ma? Ahong kedo along abang ke ave. Hem arlo kedo abang si do. Aphrang pen kopine lapu kachebohong kachelangselet kachini kopine dokok ma? Ave. La ke apran ke-antekang atum aphan chini ma theklong? Chinine la arni kangsam ho lang nanghang la anchot lo. Arni kangsam ta vang lang ma? Ala inut hong kedo abang arni kangsam lang nanghang amat ne jak pen langpilo anke ala adha liter abong pensi hor chevan la amat daksi lang kepipon si damjui. Ma la ne bong kethi aphan abang langtekang repo amat phere onglo nanglangre laso monit pipon ma pusi netum ta arni kangsam pen haphai ta cheponai me kal si dolo. Laphan chini pu ma ma chinine? La, koson ne ta ari lo. Chini ma latum? Chinine. La ta chinine pusi pu anke ari lo ti tu do. Anchot chinine. La kosonsi hem arlo kecheng ke nanglut longchok hala dak arpong along na pi pini theklong. Thangta theklong netum mek janglot ke ama ala inghap long, ala arlo pensi nangkelut pon cholo. Arpong along ke di. Inut abang arlo nanglut paphang lo di. Arlo nanglut paphang lo. Netum ma chinine arlo pensi nangkelut pata ama 2 o'clock lahai lom apor ansi hem arlo lut si dak pensi nangkelut si chini long. La 2 o'clock along malam lo di? Kit pachi ut ke 1 o'clock ang. Oh, 1 o'clock di. Pachi ut abang ke. La, labangso amonit rongbe rongthak amonit ason. Chinine. Chinine di. Amonit koson ajat lo? Amonit methe uda kali te alai lui sandal si chi. Sandal. Hala ke pachi abang e rumal chiphung che amahang ke anke sandal lata. La nangli bong apran kedamji abang amen ponji ma? Hukuri Tissopi. Ha? Hukuri Tissopi. Hukuri. Pini kachechini do ma lason la, pini kachelang un-e abang nangtum aphan pini lapu nangkelang un-e lason do ma? Kachebohong mane pen do ma? Chinine ne tang mai mayok na chebohong he. Nanglitum bang ko-an lo ladak kedo ke? Dak bang athom si do. Oh, kaporhi pen tong kedo ma? 1 week ne aphrang cholang ne te pen nephi ta rong kedam. Dak si do latum ta. Arloso ma det ma nangtum kedo? Oh, arloso det. Ta chok. Kachingki kachethan ke Karbi alam si kachingki ma, Paro alam si kachingki ma, Hindi alam kopi pen? Lapen thang adu dun dun, meyang te. Oh. Alam masi menjadi dalam. Karbi, Karbi alam te. Karbi, Karbi. Karbi si kachingki, Karbi lo bonte. Paro pen ke kali.